Jangankan percakapannya, apalagi tarian yang zaman kita sekarang pun perempuan pun menari di-upload dekat Facebook atau dekat TikTok. La haula wala quwata illa billah. Sifat malunya diletak di mana? Sifat malu yang harus kita pegang sebagai muslim dan muslimah, mukmin mukminah untuk siapa? Kalau bukan kepada kita sebagai seorang beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, yang beriman juga kepada sifat malu itu bahagian daripada iman. Di zaman kita sekarang ini ramai orang yang sedang menormalisasikan sifat tidak malu, walaupun ianya mempermalukan, sehingga hal yang malu seharusnya sudah menjadi normal tidak malu, bahkan menjadi gelak ketawa. Bahkan di tempat kita, di budaya, di kalangan masyarakat Melayu di sini, dengan ziarah menziarahi dan juga menghidangkan makanan, tujuannya adalah mengambil daripada salah satu adab dan sunnah yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu lagu rayo itu kan dibuat berdasarkan dengan realitik adat istiadat kebiasaan masyarakat Melayu daripada dulu sampai sekarang. Itu kan kan ada tuh tradisi yang lupa ada lagunya itu kan. Walhasil ada menjaga apa yang tuk nenek kita buat daripada hal-hal yang baik. Di dalam lagu itu juga ada ziarah menziarahi, ya kan? Disebutkan juga anak di rantauan balik pergi ke desa untuk menziarahi orang tuanya. Ini kan semua bahagian daripada adab perhubungan antara anak dengan orang tua, teman dengan temannya, jiran dengan jirannya. Ini kan semua adab yang ada di dalam lagu. Jadi lagu itu bukan seronok rentaknya saja, tapi difahami maknanya, dan betapa pada setiap yang ada dalam lagu itu terjemahan daripada kebiasaan yang dilakukan oleh masyarakat Melayu di sini, yang tentunya adalah tidak dibuat dengan suka-suka, tanpa ada tujuan ketika mengadakan menjamu dan juga bersilaturahim serta bersahabat, bersalaman. Kemudian dalam lagu itu ada saling lempar senyum satu dengan yang lain. Ini kan ibtisamu kali akhika sedekah, senyumanmu kepada saudaramu itu sedekah. Dalam lagu itu juga ada senyum. Jadi dalam hal ini berbicara tentang apa yang dilakukan daripada amalan yang kita warisi daripada tok nenek kita, adalah bahagian daripada adab dan juga akhlak yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Cuma tanggung jawab kita untuk menjaga adab itu untuk tidak berubah, untuk kita tidak mengubah kebiasaan dan adat yang baik lalu bertukar menjadi adat yang tidak baik, sehingga generasi setelah kita akan meniru apa yang kita lakukan pada perubahan itu. Bila perubahan itu kepada yang lebih baik, maka itu adalah amat dialu-alukan. Tapi kalau perubahan itu kepada hal yang merosakkan, bertentangan dengan fitrah, bertentangan dengan akhlak, bertentangan dengan adab, seperti disampaikan oleh Ustaz Hadi sebentar tadi, lagu ataupun penampilan ataupun persembahan yang bertentangan dengan sopan santun yang diajar oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan salah seseorang itu mengekspresikan gembira di hari raya untuk dia menari, tetapi bila tarian itu tidak menyalahi adab dan sopan santun, karena di zaman Rasulullah pun juga di hari raya ada tarian, ada zafin, ada persembahan. Sehingga Nabi membenarkan tarian, Nabi membenarkan zafin, Nabi membenarkan nasyid, Nabi juga membenarkan persembahan itu disaksikan oleh sesiapa yang ingin menyaksikan. Namun pada nasyid ada adab, pada persembahan ada adab, pada zafin ada adab, pada orang yang tengok menyaksikan persembahan itu juga ada adab. Sehingga persembahan dan yang dilakukan pada waktu itu tidak keluar daripada adab, sehingga nasyidnya ibadah, persembahannya ibadah, yang tengok sedang melihat sesuatu yang ada kaitan dengan ibadah,
sehingga tidak keluar daripada garis panduan syariat yang diajarkan oleh Nabi SAW. Tidak dilarang untuk kita mengekspresikan gembira dengan hiburan. Yang diperintahkan adalah untuk kita ada dhawabit, ada koridor, ada batasan di dalam kita bergembira. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW diajarkan di dalam kita bergembira agar supaya kita menjaga sifat malu. Sifat malu ini bahagian daripada cabang iman. Baginda Rasulullah SAW bersabda, al-iman bid'un wa sab'una syu'bah. Iman ini ada 70 cabang lebih. Yang tertinggi sekali la ilaha illallah. Yang paling rendah sekali imatatul adza anit thariq, mengetepikan benda tajam yang mengganggu. Kemudian secara khusus Nabi menyebutkan wal haya'u syu'batun minal iman. Dan malu itu sebahagian daripada iman. Daripada 70 itu Nabi sebut yang awal, yang tertinggi. Nabi sebut yang paling rendah. Daripada selain daripada yang paling awal, yang paling rendah, yang disebutkan oleh Nabi adalah sifat malu. Wal haya'u syu'batun minal iman. Sifat malu itu cabang, sebahagian daripada macam-macamnya iman. Diberikan oleh Nabi penjelasan agar supaya tindakan kita itu tidak boleh terlepas daripada sifat malu. Karena kalau orang sudah tidak punya malu, apapun perbuatannya, dia pun tidak akan merasa bersalah walaupun itu mempermalukan dirinya atau keluarganya. Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tak punya sifat malu, maka buatlah apa saja yang kamu ingin lakukan, karena kamu tak ada lagi marwah kalau tidak punya sifat malu. Di zaman kita sekarang ini, ramai orang yang sedang menormalisasikan sifat tidak malu, walaupun ianya mempermalukan, sehingga hal yang malu seharusnya sudah menjadi normal tidak malu, bahkan menjadi gelak ketawa, bahkan menjadi satu joke atau hal-hal yang dianggap remeh-temeh, sementara ia bertentangan dengan adab, sementara ia bertentangan dengan akhlak yang diajar oleh Nabi SAW. Sifat malu ini sifat kepada orang yang beriman, khususnya kalangan kaum perempuan. Jangankan percakapannya, apalagi tarian yang zaman kita sekarang pun perempuan pun menari, diupload dekat Facebook atau dekat TikTok. La haula wala quwwata illa billah. Sifat malunya diletak di mana? Sifat malu yang harus kita pegang sebagai muslim dan muslimah, mukmin mukminah, untuk siapa? Kalau bukan kepada kita sebagai seorang beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, yang beriman juga kepada sifat malu itu bahagian daripada iman. Nabi itu ketika ada orang-orang sedang berhibur dengan macam-macam lagu dan tarian itu, Nabi tutup kepalanya macam ini. Ingin menunjukkan makamnya Nabi bukan seperti itu. Tapi Nabi tidak melarang, karena ini bahagian daripada hal yang boleh dalam syarak. Cuma kedudukan beliau terlalu tinggi untuk beliau itu berhibur dengan hal-hal yang sedemikian. Bukan salah, sekali lagi beliau tutup macam ini. Tapi karena untuk menghibur istrinya, karena untuk memberikan haknya sebagai keluarga menjadi yang terbaik kepada keluarganya, di offer oleh Nabi. Kau nak tengok? Katanya, ya wahai Rasulullah, jom. Diajak melihat oleh Nabi berdua daripada pintu rumah Nabi SAW, karena mereka berada di halaman masjid Nabi SAW. Nabi hanya buka tirai daripada rumahnya, maka nampaklah Nabi semua sedang melakukan satu persembahan, dan Siti Aisyah, wahwa satarani, dan Nabi menutup badan saya daripada terdedah di hadapan orang ramai. Tengok berdua, silahkan. Yang bermain itu adalah laki-laki. Siti Aisyah tengok juga. Sekali lagi dalam kondisi yang sopan, bukan tarian-tarian macam sekarang, lompat sana lompat sini, lagu pun tak jelas apa dia punya halat tuju, makna pun tak jumpa. Coba lagu-lagu macam tadi itu kan ada hikmahnya. Katanya Nabi menutupi saya, dijaga kehormatannya, bukan dipertontonkan di hadapan orang lain. Ini didikan yang diajar oleh Nabi terhadap anak perempuannya, terhadap istrinya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, ini adalah
panduan yang membawa kepada kita bahagia yang sebenar-benar bahagia. Bahagia yang berpahala, bahagia yang beribadah. Ikut apa yang diajar oleh Nabi SAW. La yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba' lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga keinginannya ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya.